Кавказыр яубыдын щхьэкӏэ, Азоврэ Къызларрэ зэпищӏэу а тӏум я кум урысыдзэм къращӏыхьа быдапӏэ къомым, Ставропольскэ, Георгиевскэ, Андреевскэ, Павловскэ, Марьинскэ, Мэздэгу быдапӏэхэм, яубыдащ къэбэрдей пщыжьхэм я гъащӏэ псом я шыбзхэмрэ я мэлхэмрэ щаӏыгъыу щыта я хъупӏэхэр. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ къэбэрдей пщыжь-уэркъыжьхэм я былымыр щаӏыгъыжын ямыӏэу я ӏэлъэр ипшырт. Къригъэкӏуэтурэ къурш жьэпкъым кърихулӏат. Дунеижьым щытлъэгъуа хабзэр диӏэжкъым, дэ ди мэлыр Къуреижь губгъуэм къыщыхъурт, дэ ди шыбзым сотей щхьэпцӏанэр я хъупӏэт, ди нобэм жьэпкъыжь унапӏэкӏэ дохъуэж, дунеижьым щыдгъэщӏэжынум дыхулӏэ, жари ди Къэбэрдейр мэгубжь, щӏыжиӏэр аращ уэрэдым. Арати, Къэбэрдейри, Псыжь адэкӏэ щыпсэу шэрджэсхэри, беслъэнейхэри, кӏэмыргуейхэри бжыщхьэ гуэрэнти, дзэшхуэу зэхэуващ. Хьэмырзэ Лӏыкӏэщӏрэ Хьэтӏохъущокъуэ Мысострэ пащтыхьыжьым дэ дыкъигъэщӏакъым, дунеижьым щыдгъэщӏэжынум дыхулӏэ, напэ диӏэу дызэрылӏэнур нэхъыфӏщ, жари, минрэ щиблрэ блыщӏрэ бгъу гъэм и гъатхэм адыгэдзэу яугъуеяр Балъкъ зэпрашри Марьинскэ крепостым километриблкӏэ пэгъунэгъуу игъуэлъыкӏащ. Марьинскэ крепостри икӏэщӏыпӏэкӏэ ӏуахын хуейуэ ягъэуври. Арщхьэкӏэ пащтыхьым и инэралхэм я пщӏыхьэпӏи къыхэхуэртэкъым а быдапӏэр ӏуахыну. Щымыхъум жэщ зэрыхъуу теуэри, Марьинскэ быдапӏэм хьэбэсабэр къыхуагъэкӏуащ. Уэрэдым зэрыжиӏэмкӏэ, зауапэр Къурей къалэжьым щаублэ, ар Святой Павлэ быдапӏэр арат, зауэкӏэр Шупщыӏэ къалэм нахус, ар Черноярск быдапӏэр арт. Андреевскэ быдапӏэм дэса ермэлы гуэрым адыгэхэм ӏулъхьэ иратри я лъэныкъуэ къащӏащ. Адыгэдзэр быдапӏэм и гъунэгъу зэрыхъуу, быдапӏэм дэт чылисэм мафӏэ щӏидзэну унафэ хуащӏащ. Ермэлым а унафэр игъэзэщӏащ, я чылисэм ӏугъуэ бзаджэри дгъэшхщ, щӏыжиӏэр аращ уэрэдым. Жыӏэн хуейщ а зауэр мазиблкӏэ зэрекӏуэкӏар, минрэ щиблрэ блыщӏрэ бгъу гъэм и гъатхэм щӏадзар бжьыхьэ хъуху екӏуэкӏащ. Зи ныбжьым мазибл и зауэм хэмыкӏ, щӏыжиӏэращ уэрэдым. Зи гугъу ищӏыр Хьэмырзэ Лӏыкӏэщӏщ. Инэралым и табын щэхур къыкъуишри, шырэ лӏырэ зэмыщхьэпэжу адыгэдзэр зэпихури къызэтриукӏащ. Шэч хэлъкъым шуудзэу абы хэта пщыхэми уэркъхэми лӏыгъэ мылъытэр зэрахьэу зэрызэуар. Аслъэнбэч и къуэ Хьэмырзэ Лӏыкӏэщӏ лӏыгъэ мылъытэр игъэлъагъуэу мазиблкӏэ а зауэм къаукӏыху хэтащ. Уэрэдыр зыусар Къэбэрдейм щыщ Тау и къуэ Лъэпщыкъуэщ. Жэщтеуэ уэрэдыр Къэбэрдейм и тхыдэр къэзыӏуэтэж уэрэдхэм ящыщ зыщ. А зауэм къэбэрдейхэм я мызакъуэу адыгэ лъэпкъ куэд хэтащ икӏи нэхъ зауэ кӏыхь дыдэу щытащ. Иджы уэрэдым федаӏуэ.